عسلامة، مرحبا بكم. Je suis ministre de la Force qui est attaché culturel des ambassades des États-Unis. Je suis très heureux nous sommes ici à Kairouan. Well, thank you for letting us speak with your audience. I'm so glad that we could come to Kairouan and to bring this outstanding band from the state of Arizona. It's a concert in a long while. We've done anything like this in Kairouan. And so again, I love the city. I've been here many times. And again, I'm so happy that we could bring the band here. So the tour of the Dina Preston Band includes places like Tozeur and Gafsa and now Kairouan and Djerba, and tomorrow we're going to Sousse, and the final concert will be in Tunis. يشكرك انت ويشكر الاذاعه نتاعكم على ال interview هذايا. وال groupe Dina Preston Band جاء من ولايه اريزونا، وهما groupe معروف في امريكا وعندهم تاريخ. وبدينا أو هو يحب، قال لي هو يحب ولايه القيروان، وهذاك علاش خمم في ولايه القيروان باش يعملوا فيها الحفله. ال tour مع ال tournée كانت في ولايه جربه، توزر، قفصه، واليوم هنا في القروان. It's difficult many times to describe the genre, the type of music. It's what is called Americana. So they play American music in many different genres, be it rock, country, jazz, pop. It's the type of music that is loved by most Americans, I would say. And we hope that the Tunisian people would come to love it too. اللي تغنيها الفرقة Dina Preston Band، هما يغنيو انواع الكل والانماط الكل، يغنيو الجاز، يغنيو الروك، يغنيو البوب، ويغنيو ال country music، والنوع من الموسيقى هذا يحبوه اغلبيه الامريكان. قال لك ان شاء الله نتمنى اللي الجمهور التونسي زاد يعجبه النوع من الموسيقى هذا. عسلامة, good to see everybody. Yes, my name's Dina Preston, and as Dimitri shared with you, we're here to bring American music. We also have a special guest tonight, members of Tunisia 88 Group, which is a music club, and we've been working with them all over the country, so excited to bring them tonight to share in one of our tunes, When the World Calls Your Name. We have Mr. Don Ortiz on guitar. Don and I have been married for 31 years, so we're excited about that. Mark Piotr on bass, Henry Lauda on drums, and we also have a very special instrumentalist with us this week, Kenny Skagg, who plays pedal steel guitar. ديمتري، هما يغنيوا الموسيقى الأمريكية بكل أنواعها، ولهنا هي مع دينا بريستون جات مع ال groupe نتاعها في تونس. قالتوا عندهم ضيف خاص اليوم باش يطلع معاهم sur scène، اللي هما Tunisia 88. Tunisia 88 هي معناتها une série نتاع des clubs في تونس كامله، وعملوا معاهم، سجلوا معاهم غنايه قبل ما يجيو لامريكا، واليوم ان شاء الله باش يعزفوا الاغنيه اللي فيها un échange ما بين الموسيقى الامريكيه والموسيقى التونسيه. Donc قالت اللي هي زوجها دون اورتيز هو عازف الجيتار، عندهم 31 سنه مع بعض معرسين ويلعب معاها. باقي اعضاء الفرقه زاده كيف كيف، وعندها كان ستاكس عنده un instrument اللي هو معروف في ما ماهوش معروف في تونس، donc باش يعزف على ال instrument هذايا، voilà. I love it. It's a historic place. It's a place of cultural, religious significance. So I came here several times for a personal reason, because I like the place. And again, I'm so happy that we could bring the Dina Preston Band. Now, the Dina Preston Band is much more than not just playing music. It's about entrepreneurship and musicianship. The band has been managing their business for more than 30 years. And this is the kind of experience that I thought would be useful for the young musicians and entrepreneurs here and everywhere we've been to. So besides that, they also work with local musicians, as Dina mentioned, from Tunisia 88, and this is a precious component of the whole tour. So it's much more than just playing music. قالك band معناها هي ما جاتش لتونس باش تعزف اكاهو، mais جاو زاده باش يعطيو des ateliers، ورشات عمل على. ريادة الأعمال في المجال الموسيقي، وكيف كيف زاد باش يعزفوا مع العازفين التوانسة وموسيقيين التوانسة كما اللي حكى عليهم Tunisia 88. الحاجة الأخرى اللي قال، سألته أنت علاش يحب القروان، قال لك أنا نحبها برشا القروان على خاطر عندها معنى تاريخي ومعنى ديني ومدينة عريقة وعتيقة زاد كيف كيف. يحبها برشا وديما يجي القروان، مش كان في خدمة، يجيها حتى معناتها سياحة، يجيب عائلته ويجي للقيروان. نقول له bon travail، وان شاء الله الليلة تلقى التجاوب كبير مع الجمهور. نحن ما نشكوش اللي الحفلة مش تعدى حفلة خارقة للعادة. إن شاء الله. He's saying thank you so much and I hope you have a wonderful concert and I'm sure that people will come and enjoy the Thank you. I would like to also thank the Ministry of Cultural Affairs and the Ministry of Youth and Sport for their collaboration with us on this tour. The tour has been supported through the Department of State, Bureau of Educational Cultural Affairs, and again, many thanks to the ministries that helped us to make this a reality. قال لك يحب بالمناسبة هذه يشكر وزارة الثقافة ووزارة الشباب والرياضة اللي هما كانوا معاونينا برشا في nos collaborateurs في ال tournée هذايا، ويحب يشكر زاد كيف كيف وزارة الخارجية الأمريكية وبالأخص مكتب الشؤون الثقافية والتربوية اللي هو دعم ال tournée هذايا باش احنا نجمنا نجيبوا دينا بريستون لتونس. الحياة FM. الحياة FM. زهرة الحياة.